Oke telur, ini masih tes parlet. Ini acaranya besok malam untuk Bintang Jaya ini. Kita lihat dari depannya seperti untuk apa itu, soundnya menghadap ke barat telur. Jadi semua menghadap ke barat nanti. Tes parlet satu persatu kita kelihatannya ini. Kita lihat dari sini. Oke, ini Bintang Jaya masih tes selecting dan beam. Apa jalan ya rata pak? Saya lihat dari depan ya. Nah seperti ini, keren. Bunyinya kapan juga nggak tahu, besok mungkin pindahan Jackson. Dan samping-samping juga sudah dinyalakan itu beamnya. Kelihatannya beamnya baru ini, sekinyis-kinyis ya. Sulap pior masih di setting lor. Ning full merah merona, ganti putih, warna putih. Untuk panggungnya mau dinaikkan telur. Nah itu panggung perform dari dancer dan juga DJ besok hari Sabtu apa? Oh Sabtu. Tahu besok malam apa itu, senam. Wabet loh. Wah dimatikan lor. Apa sudah selesai? Cuma mencoba lampu kemungkinan tadi. Akhirnya panggungnya dinaikkan lor. Kita spill dari depan untuk box dari Bintang Jaya. Oke telur, saya tunjukkan untuk power-powernya Bintang Jaya audio dari Tulungagung. Ini krunya sudah selesai prepare untuk acara besok. Nah saya tunjukkan, nah ini dia, ini panel-panelnya, dan ini powernya STX TX36. Terus ada juga paslet MC 9000. Terus ada paslet NX 10.000. Waduh, banyak sekali. Dari atas ada CK. Terus ada juga paslet MC 3500. Nah, begini. Nah, ini power-powernya banyak sekali.
STX 2 channel. Untuk powernya ini lur. Paslet 3500 nya ada berapa ini? Ada 1, 2, 3, 4. Terus STX TX 36 terus ada 1, 2, 3. Sudah 3. Aku baru tahu ya STX. STX TX 52 juga ada. Dan seperti ini ya powernya. Oke, kita geser di bagian depan, itu boxnya full CLA tuh. Nah ini full CLA. Ini ada 16 sub. Terus beamnya ada 6. Yang bawah, yang atas box juga ada 4. Dari Bintang Jaya. Seperti itu. Ki beamnya rupanya oranye, anyar ya iki. Aku baru roh. Untuk samping kanan kiri ada beam warnanya oranye. Oke, seperti itu. Saya tanyakan dulu sama krunya. Oke, cek soalnya kapan mas? Besok isu. Bisa sing perform Bintang Jaya tok ya? Hah? Kalau Blizzard, tapi urung teko. Napa? Iki wau. Oh, cuma jane wis OTW. Lah sinar musik ya, sesuk ben. Malam Minggune. Kalian Mas sinten jenengan? Mas Eko. Oh, podo sini Mas Eko. Ini dari Bintang Jaya ya. Panjer ya Bintang Jaya. Oh, Panjer, Kidul Pacar Panjer. Toko elektronik Bintang Jaya. Oh. Toko elektronik gitu. Bintang Jaya itu. Oke, suwun Mas ya, Mas Eko. Oke, sementara itu dulu ya informasinya. Bahwa besok ini akan perform sama Blizzard dari kru Bintang Jaya tadi. Oke, kita lanjut pulang. Di informasi dari sini. Sekian dari saya. Bila ada kurang lebihnya dalam penyampaian kata ya, saya mohon maaf. Ketemu di video saya selanjutnya. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua.